Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndani nambala 1 wa boma la Tonse Alliance, the last man standing, activist yekhayo amene samaopa opanda mantha, ndipo ikafika nkhani imene yoyimirira Malawi chilungamo kuwauza satane wa mmene ziko lilili. Ine ndimangoyimapo pa chilungamo poganizira mavuto amene a Malawi akukumana nawo, komanso tikaona kumene tikupitako ndikutha kuona kuti sibwino kumabisa chilungamo koma kumachinena chilungamocho. Ndipo ikakhala nkhani yomangidwa, ine ndiye ndinayimika kale mabuti yanga mmwamba, ndipo sindimaopa china chilichonse, kumangidwa, kuphedwa, koma muziko la democracy inde ndizayima pa chilungamo. Ndipo ndikukumbuseni inu achakwera komanso Tonse Alliance kunena kuti kupanda democracy yo simukanalowa mboma, kupanda mademo amene mmawalesawa simukanalowa mboma, ndipo kupanda freedom of expression speech simukanalowa mboma. Lero tikumakudabwani kuti anthu ena akafuna kulankhula za kukhosi kwawo mukumawamanga, kumawaopseza. Slowly Malawi akubwera one party state, koma ndikufuna ndikusimikizireni kuti inde alipo ena amantha amene amaopa akaona unyolo, akaona mfuti, akaona uniform, akaona galimoto ya polisi amaopa ndikumanjenjemera, koma not chidisi chino ndesi chimaopa ata. Ndipo mukonza kunimanga as many times as you want, koma panopa sindimaopa kalikonse, ndipo ndizayima pa chilungamo chifukwa ziko ilili ndi la democracy. Mawu anga oyamba kapena chenjezo langa loyamba likupita ku zipani zosusa, likupitanso kwa Malawi, komanso likupita ku bungwe la Malawi Law Society. Tikamanena kuti kubera zisankho ndi prosesi, tinanenapo mbuyomu za zimene anzathu awa akuchita, chifukwa kafukufuku amene tampanga ife a Malawi First kuchokera pa 10 Juni kuzafika leroli, zapezeka kunena kuti olo zitavuta zitatani MCP ndi Tonse Alliance singawine. Ndipo ena amu Tonse Alliance mo ndi amene akudana nayonso kwambiri Tonse Alliance yo, ndipo sanga kalole iwo kuti apite ku masankho akavoterese Tonse Alliance ngakhale kuti iwo ndi a Tonse Alliance. Choncho ngati awawa ati azawina pobera, ndipo njira zobera azikhazikisa zambirimbiri. Imozi mwa njira zimene akufuna kuzabera zisankho ndi amachedwa kuti kugwirisa ntchito ma ID chanzika. Inu mamvapo akunena kuti a Malawi Electoral Commission asintha malamulo ena akavoted kapena oyendesera zisankho. Njira imene ina asintha ndi kuyika lamulo lonena kuti aliyense okavota apezeke kuti ali ndi chanzika. Amene alibe chanzika ndiye kuti sakavota. Imene ndi njira imene iyo ayipeza yokuti aonesese kuti zisankho zipobera abere bwino. Ndiye chimene apanga ndichi, madera onse amene ndi a zipani zosusa kapena ndi stronghold ya zipani zosusa ngati ku Eastern Region, Southern Region ndi madera ena kapena so ku Northern Region, kumeneko machini yawo amachedwa kuti NRB sakugwira ntchito. Izi tumundimvesese, sakugwira ntchito machini yawo. Mwachisanzo kuja kumachedwa kuchikwawa last week anapita kukapanga kumene koko kalembera wazanzika
1 week yonse inatha akumangobwera kumaweruka ndikumangowabweza anthu kuti sali rede, machini sali bwino. Sikuti machiniwo sali bwino ayi. Iyi ndi ploti imene yagwirizana kunena kuti madera wonse kaya ndi Kumulanje, Phalombe, Nsanje, Chikwawa, Mangochi, Zomba, Mwanza, Neno, Balaka, Monkey Bay, Nchewu, komanso madera ena ndi ena kumeneko machini asamagwire. Koma ikafika imachedwa Central Region, maboma onse kaya ndi Kunchinji, kaya ndi Kudowa, Salima, Nkhotakota, kumeneko ndiye machini azigwira. Imene ndi strategy imene ayikonza. Ndiye komanso tikayang'ana mkatimo, that is why tikunena kuti inuyo Amalawi Law Society mukuyenera muyang'anirepo ndi diso lalikulu kwambiri. Chifukwa kumulesa munthu kuti asakavote ndi kumuphera ufulu wace. So pano ID kapena chanzika chisakhale ngati passport yokuti munthu akavotere. Ndi chifukwa chake ndikukuchitani woni inuyo a opposition kuti zipani zonse mukuyenera mukuti mukumane mwamuseri, mupangane, nkhani imene iyi musayisiye, muitengere ku koti. Komanso Amalawi Law Society mukuyeneranso kuti nanunso mukhalenso nanunso partner, mukhale nawo mugulu limeneli lotengera nkhani imeneyi ku koti. Chifukwa tikadalira akupaliamenti ambiri ndi anthu ogudwa, anthu amene amangoganiza za m'mimba mwawo, saganizira za ziko, anthu amene wasanga tithandize. Chifukwa malamulo a ziko lino sakulesa munthu kuti akavote. Ndi chimozimozi munthu akakhala kuti alibe buku la kuchipatala, samamuuza kuti sulandira mankhwala kuchipatala kuno, amamuuza kuti tikukulembera koma mukagule buku. Nchimozimozinso nkhani imene akufuna kuti iyende bwino, pakuyenera pakhale ndondomeko yonena kuti popeza waonesa ukathyali kale, Chinyengo achionesa kale, akufuna kubera popeza kafukufuku kuchokera atangoyamba kuzilamulira boma linolo, ziko linolo, IMCP anapeza kuti wokha anazipezera wokha mansala kuti sanga zavoteredwenso. Choncho apanga plani imene idaladala ndi cholinga kuti anthu onse olembesa akalembese zigawo zimene iwo ali very strong. Koma kumene kulibeko iwo support yawo, kumene kumachini azingoonongeka. Choncho musadabwe inu akuchirazulu, akuzomba, akunsanje, akuchikwawa, machini awa akamaonongeka, imene yesu kuti ndi machini wakuonongeka ayi, ndi plani yawo. Choncho inu a opposition mukakhala ngwindi ndikumagona, siku lina muzalira. Komanso inu amene mmayang'anira za malamulo ngati Amalawi Law Society, mukuyenera kuti nkhani imene iyi muitenge seriously. Ngati sayambisa programu yokuti popeza kampeni ikusegulidwa kuti anthu ayambe kulembesa zisankho, ngati sayika NRB pompo ndi ameki yokuti azilemba anthu, kuli bwino zisankho zilephereke kapena ayi nkhani ipite ku koti kuti aliyense amene ali m'Malawi akuyenera kukavota because akuchita exercise maraisi yake kapena ufulu wace. Sizinachitikeponso pa ziko lino lapansi kuti munthu akavotere ID, ngati ulibe ID usakavote, kumeneko ndiye kubako. Kodi tikamanena kuti ziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya, sikuti tingonena atu iyayi. Pakali pano apeza njira zambiri zimene akufuna kuti aonese urelevansi wawo. Pakali pano Paulo muzaone maprogramu olalika omwewa akamalalika makamaka olo period imene itikulira kuno ku Malawi. Umatha kuona kuti ulalikitu munthu yu wapasidwa ndalama. Panopa kwatuluka ndalama zopsya zimene inu amipingo ngati simusamala inde mulemera koma mugulisa ziko. Choncho ndikupaseni warning inuyo anthu opemphera a Roman Catholic, inu a Service Day, inu a CCAP, inu amipingo yosiyana marastameni nkati muyitanidwatu mma State House mu ndi cholinga kuti mukapepesedwe za maliro, koma ili nkhani yokuti mukapasidwe makobiri ndi cholinga kuti muzimutenga munthuyo ngati ndi wabwino.
kodi ndalama zatuluka. Ndinanenapo mbuyo mukunena kuti samalirani inu mafumu. Ndalama tu anthu apasidwa, anthu aguliridwa magalimoto, anthu amangiridwa nyumba. Zonsezi ndi cholinga kuti munthu aoneke kuti ndi wabwino, koma ataliwononga dziko lawonongekeratu, palibe chimene chikuyenda. Ndi chifukwa chake oloma concerned citizens akupangisa mademo pa 10 Julayi. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti mademo amene akupangisa anzika zokhuzidwa muno Malawi tiyeni tikatenge nawo mbali, chifukwa zimene zitipindulira ifeyo a Malawi. Pa siku limeneli pa 10 Julayi kapena akalengeza madera amene muti muchitike mademo, tiyeni ife a Malawi tituluke mwaunyinji tikatenge nawo mbali, chifukwa ziko ili sopano andale atitola, andale akutitenga ngati ndife agalu awo. Kwapangidwa mapulani opsa, ndipo this is a state capture, chifukwa ngakhale olo atola nkhani amene ambiri ndi ogudwa. Kale lija tinali ndi atola nkhani akati akamaona zonyasa muziko amalemba kuulula zinsisi. Leroli atola nkhani aja anasiya, ndi ochepa chabe amene amayima pa chilungamo muziko lawo ndikumanena mu chilungamo kuwauza a Malawi za zimene zikuchitika. Lero Katangale wasanduka order of the day. Lero kuopsezana kwasanduka order of the day. Munthu kungonena china chilichonse chokhuzana ndi kususana ndi boma kapena ndi president Chakwera, nthawi yomweyo ukupita ku ndende. Ndiye ndafuna ndikuchiteni woni ino a opposition. Komanso ndikupempheni inuyo anzathu a UTM that you should grow stronger. Mubwere ngati a strong block. Mujitane reinforce, mukhale reinforcement mujipani mwanu, chifukwa kumene kukubwera mukuyenera kuti taona nizachitika kuja kumzuzu. Tithokoze mzimu wa malemu Saulos Chilima kuti mmodzi mwa makhansala sopano ndi meya wa mzinda wa Mzuzu, kusonyeza kuti mzimu wa malemu Chilima udakalipobe akulamulirabe chipani cha UTM. Chikufunikira kuti chipani cha UTM cho mugwirizane, mukagwirizana mukhale strong block, a force to reckon, mupange zinthu za mphamvu kuti mukamakapanga migwirizano yanu ndi zipani zina musapite ngati makape, mupite ngati a strong force. Ndipo ndikupempheni inu ana inu kunena kuti nthawi yokuti muzikakamira mutonse alliance inatha. Inu a UTM muchoke kumene koko, ndipo advice yanga ndiyonena kuti mubwerere kumene munachokera, mukakhale pansi, mukhale ndi soul searching meeting imene iti kutengereni kumene munachokera, chifukwa chipani chanucho ndi champhamvu, ndikoma mukapusa mumezedwa ndipo simuzaonekanso, ndipo chipani chochithera pompo. Awo ndi malangizo anga chabe, ndipo ndikulankhula mopanda matha muziko la democracy. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kunja kukuli mapulani ambiri amene akufuna kuti anthu ena azikakamira be mmipando asakufunidwa. Ndiye ina mwa iyo ndiyogulagula anthu, kugula ma-activist opanda ntchito, chifukwa chaka chino ndi ma-activist ndetu ena atu alemeratu magalimoto, okuti galimoto kumtundu wawo sanayione koma yo ayigula. Ndalama ndikutapa kutaya kwa amene akufuna kulemera nsanga. Tapitani muzingo supporta lokungoimba kanyimbo ko supporta MCP mulandira pambiri. Tatendo lomukokoza kakwaya kanu mulemera kopsa, chifukwa ndalama ndiye zapweka. Ndalama zapweka, ndipo ngati simuzidya pano iyi ndiye simuzazidyanso, chifukwa amene amwe MCP mu maministers yo alemera kopsa, ndipo ndalama jaza apengesa angogawa mmene angagawire. Ndiye ndifuna ndikuuzeni a Malawi kunena kuti pamene tikuyandikira kuchisankho, posachedwa pasegulira campaign period, ndiofunika musamale kwambiri makamaka inu azipani zosusa komanso a Malawi Law Society. Mudziwe kunena kuti kukupangidwa za chinyengo, choncho osalolera a Malawi kunena kuti ngati ulibe chanzika ati usakavote, kumene ndikukuphera ufulu wako muziko la democracy. Iwo aja
anakavota opanda ma ID nthawi imeneja nthawi imeneyo boma lili la DPP asakuphereni ufulu wanu as long as iwe ndiwe Malawi komanso afumu akuchita identify kuti ndiwe wakonko uli ndi ufulu wokalembesa ndikukavota. Bon Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri.